ចូលរួមជជែកនោះគឺមនុស្សគឺចិត្តហើយមុននឹងចូលដល់ប្រធានបទខ្ញុំបានចាប់បានពាក្យបងប្រុសមណ្ឌលមានប្រសាសន៍កាលពីម្សិលមិញណាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមិនកាលពីម្សិលមិញគ្រប់ពេលដែលគាត់មានប្រសាសន៍គាត់តែងតែនិយាយថាខ្ញុំមិនដឹងថាខ្ញុំត្រូវនិយាយពីកន្លែងណាមុន បងគាត់ហៅលោកពូគាត់ហៅលោកពូថាបងព្រោះបងបានជួយអស់ហើយបានពន្យល់អស់ហើយតាមរយៈសំឡេងផងសំឡេងផងគឺបាននិយាយអស់ហើយតាំងពីការរកនឹកឧទាហរណ៍គ្រប់សពបែបចាងតាមរយៈសំឡេងខ្លះតែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមិនបានយកចិត្តទុកដាក់អានសំឡេងលោក ឬក៏ស្ដាប់សំឡេងរបស់លោកទេក្រែងក្រែងលោកតែបែបនឹងទេណាបានជាយើងអត់ជួលហើយគាត់ក៏មានប្រសាសន៍ទៀតថាគាត់មិនដឹងថាត្រូវនិយាយយ៉ាងម៉េចទៀតទេឲ្យលើសពីអ្វីដែរគាត់បានយល់ពីលោកពូពីមេរៀនរបស់លោកពូណាអញ្ចឹងយើងត្រូវស្ទង់ទៅរកចេតនារបស់បងប្រុសមណ្ឌលគឺ គាត់មានចេតនាចង់និយាយថាឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នារួមទាំងខ្ញុំដែរគឺយកចិត្តទុកដាក់ត្រង់ត្រាប់សំឡេងរបស់លោកក៏ដោយសំឡេងរបស់លោកក៏ដោយយើងមិនអាចថាខ្ញុំស្ដាប់សំឡេងរបស់លោកអត់ជល់សោះតែខ្ញុំស្ដាប់សំឡេងនេះយល់ស្ដាប់សំឡេងនេះយល់កើតចិត្តមួយឲ្យតម្លៃជាងពាក្យថាជាងនោះគឺជាការប្រមាថមួយធំណាស់ នោះគឺជាការប្រមាថមួយធំណាស់ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំជាប់ចិត្តអូនឹងសំឡេងរបស់បុគ្គលនេះខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំជាប់ចិត្តជជែកជាមួយក្រុមនេះក្រុមនោះនិយាយលាប់ឡាយមិនដឹងអីសោះក្រុមនេះនិយាយហាក់បីដូចជាមិនយល់ការយើងកើតអារម្មណ៍អញ្ចឹងណាបងប្អូនម្នាក់នេះនិយាយល្វើយល្វើយអត់យល់អីសោះម្នាក់នេះនិយាយបែបនេះម្នាក់នេះនិយាយបែបនោះ តើនោះជាអារម្មណ៍អ្វីចូលឆែកមើលអារម្មណ៍ខ្លួនឯងស្ដាប់លោកពូក៏ដោយស្ដាប់បងប្រុសមណ្ឌលក៏ដោយស្ដាប់បងណាក៏ដោយគឺយើងដាក់ចិត្តស្ដាប់គេដោយស្មោះត្រង់ឲ្យដឹងថាអ្នកនឹងនិយាយអីលោកពូទៀតសោះពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាបងប្រុសមណ្ឌលក៏មានចេតនាថាលោកពូជាគោលទោះបីជាយើង យើងស្ដាប់នរណាក៏ដោយស្ដាប់ក្នុងក្រុមណាក៏ដោយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអត់មែនថាយើងស្ដាប់ស្ដាប់ទៅយើងឆែកអារម្មណ៍ខ្លួនឯងមើលតើយើងយើងកើតមានអារម្មណ៍ទំនោរអត់នោះយើងកើតមានអារម្មណ៍ទំនោរនោះជាអារម្មណ៍អញហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឈ្មោះព្រមរក្សាលោកក៏បងប្អូនទាំងអស់គ្នាឈ្មោះថាជាព្រមរក្សាលោកក៏បងប្អូនទាំងអស់គ្នា ប្រសិនបើយើងកើតមានអារម្មណ៍មួយថាខ្ញុំស្ដាប់លោកពូអត់ជល់មកទោះខ្ញុំនិយាយអាក្រក់ណាគូបន្ទោសតែយើងគូបន្ទោសក្បាលយើងណាបងប្អូនមិនមែនបន្ទោសលោកពូទេណាបងប្អូនចូលយកក្នុងអារម្មណ៍ថាបុគ្គលដែលបងប្អូនមានទំនោរដាក់អារម្មណ៍ស្ដាប់គាត់គឺគាត់នោះបានកែយល់មកពីលោកពូនោះឯងហេតុអីបានបុគ្គលដែលបងប្អូនកើតមានអារម្មណ៍ចូលចិត្តស្ដាប់គាត់
dân ở đăng thạc quạt ba mê riêng bì ná cứ quạt ba mê riêng mọc bì lục bù nâng ai bong bồn nâng ọc nì chẳng bong bồn mình đồ quạt khai lô dường khai lô khai nhóm khai lô ông bù mình tình ọc nì cát miên ca chukom chukong lơ lô cát miên ca chukom chukong lơ lô lô mình ban ao dường nâng ạ ê trâu tài sạp tài bù ọc tế lô quạt lô mình mên miên ở rộng chân tế bần tá bong quạt khai lô dường á miên ca khó chukong lơ lô thịt chất bỏ dưỡng mà mình ca khó chung lơ lô cái lợi yên à, bỏ yên à. Hát ấy bàn chân. Nhưng chân, cứ có trong mình bật xa tha, ao dưỡng, bái cà rào, nhị cà rào. Tư, đạp xùm lên bỏ lô xa chết thăm mây. A à, xùm lên bỏ lô xa chết thăm mây, bỏ dưỡng ở trong dưỡng tì cầm lang tê. Tuốc bây chì dưỡng, à, công phong ta chê chê khi nè khăn ông cực nì cà đào. Dương chế chế ta dương ắt thịt cô được bao lột tề. Dốt. À vậy đây dương vô là bạn bị bóng phá ôn dương tập tiên tốt. Tập tiên tốt nâng xùm nê, nâng xùm lên rồi bao lột. Nâng xùm nê, nâng xùm lên rồi bao lột. Cảnh lô dương miên ca chung chung lơ lột. Các miên ả rõm lý yên phá yên á bóng phá ôn nâng ọc ní. Chẳng, ní cứ chỉ ca chạy ả rõm mùi đà. Nhưng chạy mơ nè, tại dưỡng cát miên là rõm lý yên tiên hai nụ cư ở rõm anh hai. Còn tại ai đừng. Mình mến trong diện chẳng. Mình ai bóng bóng hạt nè, bóng bóng cũng sạp xâm lệnh bọc cô lô, cũng sạp xâm lệnh bọc cô lô, cũng sạp xâm lệnh. Còn thông mà xa kết xa khát bởi tiên nhiên chây, cũng sạp xâm lệnh, còn thông mà xa kết xa bọc vật. Là lúc mình khuyên cồng đấy bóng bóng. Trong chi thiệt ta, anh ủng hộ nó là chi thiệt chi lọc cây cho lòng đăng bỏ dây như ta. Mình mến mình ai sẽ đạp tên nào bóng bồn sẽ đạp. Sẽ đạp ai đăng, tha bóng có ní nị dây ở vầy. Bóng khó ní nị dây ở vầy. Đã à rộng sẽ đạp đôi bóng bồn mà đồ sẽ đạp bóng xù nà ngay muốn đó nè. Sẽ đạp ai đăng tha bóng xù nà có trong dây bị ấy mà sao mấy nữa nè. Sẽ đạp ai đăng tha khi nhóm ra đi ní, nị dây ấy. Ôi đừng thả, đạp tới thả nhóm đi ập vô, ô ra đi ập vô tê. Ô ra đi dây trên máu, chọn bì á. Ôi đừng á, nó cứ chỉ tu bà nhà bọc bóng bồn từng ọc nha nè. Tu bà nhà bọc dơ, người dân chạy chạp bà nhà kê nè bóng bồn. Ô mà nhẹ đi vô tư tay. Nhẹ đi vô tư tay. Ôi đừng thả kê vô tư tư. Ô, bóng bồn nhẹ đi dây trên bì lâm hoa rắm á nè. Còn dây trên bì lâm hoa rắm còn. Quát cát miên à rắm, quát quát dây chanh pi lâm hoa rắm. Ô bong prong nịa nịa dây mắc chọp con thô. Ô bong prong nịa nịa dây mắc chọp vipassana nị. À dâng chọp sân nhà kênh chẳng nung cứ chì tua panh nha rà bong bong tình ọc nị. Tất đắp nà nàng nịa dây gọt đào, ôi đắng thác quát trong dây pi ấy. Hơi dô ca sạch đắp nung á, tập tiên tua chung mùi bọt xùm nệ bọt lột. Đức có xùm lệ bọt lột. Thà con dây nó bất chí trầm trừ ở phần tái dân chập kê bàn đá lúc ra tới dưới miên bánh hạ đài. Nông ạ, anh hông ai, đưa vì xâm khăn khăn mà hắn. Nhưng bạn ao dân đặt đặt chụp đập kê đòi rõm hát ăn. Hơi đặt chụp đập bóng bồn dân đòi rõm hát ăn lúc ra tới dưới dưới cầm lang tiếp như này. Ta bóng bồn khá sẽ phim chụp bọc quát. Anh quát ở tan ban vô đi gầm lắng ấy là hắn nà tới bần tay thạch chất bỏ quát vui ở sân miên này anh krak nâng á nó. Quát sạp vô bàn tự bay quát tâm sạp ở tập tài vô đi gầm lắng bàn tích tui đây kẻ đuôi khen dạ đài. Và sao tập bàn nhà quát miên phong chẳng ta quát chế chạp sân nhà kê chẳng á nó. Chẳng ta lọp màu vinh xung chong dây bì ấy. Ta lọp màu vinh xung chong này dây thà. Bông bông ôn tình ọc nế. Và quát chị bàn lư bông bà mật đô lưu. Cót ưu xa nị dế, cót ưu xa mình bật xa tha. Nhưng ọt đăng tha dế ấy tiếp. Bước bông gọt hào lục bố, bước bông á, bàn tù dồn ở hai. Bông á, bàn rốt ưu tì ho, cụp ở hai. Bông á, bàn sơ xê, chí xùm nê, phô mò chán nà hai. Tha là ất là on nà. Chẳng khi ông đăng thả trông dế bì ấy bì nà tên nà. Cứ quát trong miên này thả. Cá chụp chung dương cực kệ ơn con đấy nè. Nông à rạm bỏ dương nâng á. Bạn lịch xùm nê bỏ lục bù chì cô. Xùm nê bỏ lục chì cô được ọt. Mà đang thả dì ấy tiết. Mà đang thả dì ấy tiết. Mình này thả xùm nê rồi bỏ lục. Xùm lê rồi bỏ lục tìm mốn. Bông bốn bàn dù chất tục đạ được ọt. Cột ở dân chạy khuôn ai mớ nè bông bốn. Ta dân bàn dù chất tục đạ nâng xùm nê rồi bỏ lục. Xùm lê rồi bỏ lục được ọt.
rồi có dương thật khi nhóm chờ lắc khi nhóm chấm tại đập bông phong mình đồ lưu cho ở bởi dối tập ngay sau nâng ba này phần nâng là bông cổ quan tâm đặt khi nhóm á cho lục bù cho lục bù bông còn dây gọc rành lô dương miên ca khó chukong lơ lô á miên ca khó chukong lơ lô á chất chất bọc lô á bông phổn hô màu ta mà dạ xong nế bông phổn ôi tại bông phôn an hay an mùi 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 dục bịa bà lục mà cần tại bông phôn dục bà đó nhí chanh lô tại bông phôn là vô lưu rừng ta nghe nâng khi mặt đăng tê nhưng chẳng nâng khi nhông dây tạc trong trong dây bế trong trong dây thá lô bàn bà dục ở hai xâm nế của bàn dục xây ở hai đài nhưng chẳng dân màu ní cứ dân mó kran tình lực bông phôn là kran lô plik cô bà lô kran lô khó chukong lơ lô tóc xùm nề lột cháo tóc xùm lên lột cháo sắp tập bóng bóng chạy ba nó mày sắp lột tu vậy chân ta cạn nên nó rong đứng nữa tìm mùi nó nhom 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 vậy tầm nằng tìm vậy đừng có thể nó bọt bao dương cho chơi đó nó xem cô có thể nó bọt bao dương mà nó cứ chặt nhưng chẳng bóng bóng là chẳng cho rù mình chẳng dịp bò nó không ca chơi chết nhất cứ ăn về bàn ai lập đại bàn nó bằng phun nó thì con dây rương mà nó cứ chết nó xong về tự nó xong tranh như chẳng ơi tự tranh ca vô bắt nhân tự bằng phun mà nó cứ chết men tự bỏ thì sọc tiền nó nào mà lại cái đó cứ sọc tiền bàn đòi đuông chặt trọ bàn rồi thì mình nên đặt lơ tại đây cô chủ vật thế nào bông bồn ông láng với khuyên bà bôn kê bà bôn anh bà đây kê bà đây anh con kê con anh xong tay đầm lại này đuông chặt xong tay à, đuông chặt á nhưng theo mà đang tha ca vô bỏ nhóm đi nhóm dậy tha nhóm bị gì tha nhóm ọt mà hè nhóm dậy thì thiệp tha bây giờ bớt lại bông bồn chưa có thay ôi tại khi nhông mơ khơi sắc ca mà phì bông bồn dường nào chúng ca xin bởi bê gọt phong rụt mà đón á bông bồn à râm khi nhông khơi gọt phơ ca nghe trong công đại thật ngày trong liếng khi nhông mê nà râm mùi tha có rập tức chật bộ gọt nà tập bạch chạy bốn này bông bồn ấp miên ấy tràn này mẹ khá cứ riêng chọc tại nhà bắt mẹ khá chìa cơ ca nghe phần này bếp mẹ ấy chẳng tầm nhưng cắt mẹ ra mùi tha nhóm tụ bây chì khi nhóm ở trong ban tập đó cả lại nên có khi nhóm tụ tụ ban ở rõm cọ cả đau cả phì cả bó trứ cả lệ cả tì trạng cả bó trứ cả lệ bóng à râm khi nhóm cọ cả đau cả phì cả bó trứ cả lệ bóng mà nô sinh chê tân nà rùm khi nhé dù lùng đai áo trọ con chất chất trọ bà nhờ rô tụ bây chì khi nhóm nơi tì ná có khi nhóm đăng tha khi nhóm miên tì đò sọc xam xâm rạp buôn trô tụ bây chì khi nhóm nơi bà tì nhìn chê tại khi nhóm hạ bây đưa chì miên ở râm mùi tha buông chật bọc khi nhóm á cứ tụ tụ bà nà râm cọ cả đau cả phì cả bó trứ cả lệ bóng bọc bụ cọt á bọc bóng bồn dưỡng á mình tha nẹ nơi chỉ kran bay gọt đòi mình tha nẹ đà nơi ở mình tha bóng bồn cầm bông tài lực ô chơ ở đâm chơ gọt đòi hạ bơi đi chứ mình là rong thác luôn anh cũng bông ta sẽ thật nơi không nông ở ca nghe một đài bê đã luôn bạn đệ lưu bục tùng tùn ta chất mùi nạc rồi lực bông bông này chúng ta hát cho hát ngay hát tiếng bê đã luôn bạn hộp mà hộp chừng ngắn nhỏ chất chất vợ chất mùi à rong nó vì trôi cho rộng bông bông này chúng ta nó dù thật ta khi nhóm sqoat bộ quạt đấy thọc là ông lợn tí khnê đấy áp tế bàn tay mà đo ngài cốt bọn ta nó phải đến nó khơi à râm bà trời ca lẹ bằng bà cọt đó tụi tụi bàn à râm thác cọ cọ đáy quá với lúc bù phải cọt xô xê xâm nê cọt mình bà xa thà bù á khá mùi bù cọ cọ đáy á khá mùi à râm bù sọc sru là phải để bù ruộng nơi cho mùi nâng bù vị nhiên xăm tử dụt mơ mốc dô chật
mơ mốc có vô chật đăng thà lô trời ca ấy đăng thà côn trời ca ấy nè. Nhưng mẹ nó rong thà cọ cả đời đó bông bồn hai à rong mùi nắng á nè. Nhưng mình đăng thà ta khi gì tới bốc mai bông bồn ông phù mình á nè. Vì thà ta mẹ nó rong nắng đôi khi nhầm ọt chất mùi thà bà sân bà miên cao mùi đã xong cù mình miên chung ngư ấy nhẹ nhảy á. Khi mình xong ngọm tế, bọn con xong mình xong ngọm tế. Rút cứ chỉ ca nghe mùi đại phơ là đầm bầy rôn trăm ca mùi á nè. Thế bọn con đừng ọc nít rơi ta chung khi nơi tin ông đầm bầy đập lô cùng dồn thô. Nhưng chẳng chắc bỏ dương cũng bị tập mạnh như rô có. Tập mê ở rộng thang ui có cái đau quay mà lạc tế. Ca nghe mùi đại lạc bọn ọc là lính á nè. Tăng phì ca nghe tốt luôn, tăng phì rương sầm rõ, không biết ai trai chuộc tập vệ cho bên tên tên miên tập chất mua trong tập phơ đầm bấy chỉ cần lại mua sầm rạp bình dua vị nhiên sát sầm rạp bình dua vị nhiên sát ở đó phải trai với bóng phồn núng có chỉ ca chui đà hãy chui thông chính chui rương sầm bọ tiệt nhưng chứng trong tập lập màu vẫn trong tròn dây bị vật thiên là bọt dương mà nó cứ chật chất nhóm tọa tọa đau cao tì cà bò trâu ca lẹ bong rồi bọc bong ổn vì mà nô sinh chê tà nà rùm khía đò dù lùng đáy áo trọ con chất chất trọ bà nhờ rộp tụi bây chì khí nơi tì nà có khí đăng thà khí nhóm miến tì đò sọc xa đại khí nhóm trâu bùn chrộp nơi xin bà ngay bà nà cả đó có khí nhóm tọt nên là rộng cọ tọt này tụi bà nà rộng cọ tọt đau tì ca lẹ bong bọc con hai ca lẽ bằng nó tiếp sau ta ca lẽ bằng nó sầm rập khi nhóm à tôi xin bao dương po trời ca lẽ bằng kê chấm po ta dương chấm chấm po ăn kê lẽ bằng đầm bay ăn như này ăn nhỉ ô to ta kê lẽ bằng đầm bay ăn nhau bàn chặt ăn đâm thà kê lẽ bằng ấp tệ aram cọp đau ca ti ca po trời ca lẽ bằng đầm bay nó ná bằng ốn lẽ bằng phát ti bây giờ ăn bao dưỡng phát ti bây giờ ăn bao cột lốt phát ti luôn ảnh cứ mà nó sẽ tên là mùi rùm kìa anh chẳng đi ăn mà nó cứ chặt tập bóng phổn chặt vô kìa bàn chặt vô kìa tập bàn như rô kìa xong ta ăn dậy bàn tham mùi đằng hàm trong trào với bóng phổn vô ở là tập thiệt chẳng nếu chẳng dây tì tì thả thả nếu chìa sợi nó chìa ca gì vì chìa ca à ca dân vì ta trời nếu chìa mềm tì vì chìa chất nó ngài chất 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 cổ rộp tất chất chất cổ rộp tất chất chất tất cổ rộp tất chất tăng tì miệt thông thông là sao miệt bánh bắt mệt đây xong trâm ta phải chạy bốn à hà hộp chốc xâm liệt bóng bẹt cả lại thân nữ thân năm xong cớ bà tọt nó tiết vỡ ca nghe mùi ruộng khỉ đầm bay chui bị nhiên sạch riết cả lại mùi đã xong cua đầm bay xâm rạp bóng bồn dường nhiên cả lại mùi đã xong rồi ông cô đập lộ bình dùa thổ chấm khơn chấm chấm cát mình là mùi thật đây là phục tuần tuần hạng bay đôi chia bay khuôn anh thuộc ca nó gọi là anh ta chạy ô bong phô nó hạng cả nào thiêu chặt á ấy kê nó khơn trôi nắng ra lực nắng chặt nó có ra lực hạng bay đôi chia đôi thật khơn khi nè rõ ngay chẳng ngay ta anh ta score mà mình đã bàn tay nhập nhọc bong phô mà đo ngay cút score khi nè chạy bác hay ọt thế con là khơi tất cả một hiệp này ca lại bằng chất tập bàn như rộp, chất tập bàn như rộp. Phụt ai nơi chẳng ai kia ta tự tuột bàn ở rộng cọ cái đáy thoáng đó. Tuột nơi đó là một đấy, nơi đó chụp bôn, nơi đó căn là đá cái đáy bóng phôn. Chất nâng chất tập bàn như rộp này. Mình mến trong cuộc tại đây cú chi vật tên à bóng phôn. Chẳng chẳng sống cho rùm một phần nâng. Đọc tôi này thì ở bóng phôn bình mà đón. Thằng ngày này bà thân ta bóng phôn dương kết ập ban cho rộng bị chanh tệ dựng báo phai chì dương thân bị chì đoàn môn đọc tớ môn đọc tư có tam chìa sẽ bé nhé nè. Rồi ngày nay bật thêm là bọt
Vì ông bị chặt, mình nó bị chặt. Nên tập bốn xong trong việc xua đọc bằng ổn. Con khmui tiếng ọc, đen lô khnông, cực thô mà xa cái chàng tiếng ọc. Ông xong cho ruộng, nâng vật thiên bọc bình tịch, mình nó bị chặt. Cảm ơn tự nhiên, dễ đau chặt lắm. Cứ miền này tham đôi tham vì môi chỉ lột cây hay mà bằng ôn vì môi chỉ sạp hay chặt những vì môi hay sạch chặt nên tay cầm lặng tiền vì miền tay cầm lặng thiết tiếng bốn hay mình cầm lặng sạch đặc biệt cầm lặng sạch vì môi tre môi chỉ chặt cứ có vì nhiên nâng vì môi chỉ lục cây hai đặc biệt dương chỉ chạy khi ông pi chặt cứ ông pi lục cây tay khi nhung chọn ô năm rồi tội bằng ôn thang đầm tích cây lô hạ bao dương chỉ chạy tập về rừng lục cây dương plek cù lên nó bằng ôn nâng tụi bay tha cầm lắng cái pre môi chỉ chặt cả đòi cầm lắng sắp hiệp cầm lắng cứ bên đầu tay chi cầm lắng môi chỉ chặt môi chỉ sạch hơi cả đòi ôi tự dưng miên che tần á miên tập pi tê cầm rạp sạch sàng bây dưng ai hào bây dưng ai như gì tập pi cầm lắng này thiệt tiếng muốn cầm nợ này sạch sáng tuy nhiên trao dù lòng ông pi cầm lặng này thiệt lớn hay mình cầm lặng này thiệt tực cầm lặng thiệt tức hay mình cầm lặng thiệt lớn cụ tì ho tha vì chỉ cầm lặng để vil chân bị cà lạp bạc tên cà lạp bạc đầy miền thiệt đầy tực lớn cho cứ vừa mô vi chân ban cầm lặng sắp hay mình cầm lặng này thiệt đập bị cầm lặng sắp thập pre môi chỉ chặt nên là cầm lặng thiết pre từ chỉ môi chỉ sụp bỏ rứt về bao giờ sụp rập ở vị miến đừng bị phục lộ càng cào nâng nhôm tròn dễ thao cầm lặng bằng ôn tụ bay vì môi chỉ chặt đã đòi u tì ho cầm lặng phừng cầm lặng thiết phừng bởi vì môi chỉ sập thiệt chặt nên là bằng ôn những đơn hơi tập phừng bị ôn mình đồ miền của xa ta lớn đó nè thôi mà chết rồi bỏ lưng càng là ta bỏ ở hỏi vía vía sợ bài nâng chè xin thô khăn nè nhưng ta biết đi chè xin thô ôi ta dừng bỏ ở hỏi vía thèm ở hỏi nè ưu tì hó nè và vì môi chỉ sợ hiệp chặt chặt để rùm à sợ việc để rùm phớ rung cầm lặng thiệt lớn nguyên a sinh việt thì cứ rung cầm lặng thiệt lớn vị nhiên để rung cầm lặng thiệt lớn tư cái dương hà chặt môi chỉ chặt chọn bán á bằng ổn chọn bán hơi chọn bán tiệt này cầm lặng thiệt lớn để rung vị nhiên dữ nữa để rung xe cầm lặng sọt môi chỉ chặt cứ chọn bàn tức có chân nén chân nên ấy tôi cũng nung cũng nành để dừng ai xung cờ sạch chặt sinh nhà rồi bỏ thô mà chết bán cứ chặt nung hài một rượu ăn cho mùi dương bởi dương miền sẽ ơi ơi chân tôi cứ bênh chặt khăn mà bởi dương ọt ơi ơi tôi có chân bị dương tàu chụp rập an dương tơ cứ dương ấp miền ấy ở kia nữa ở bên chợ tì tơ rô nè tham ai tiệt tàu nước sập hiệp phơn bờ môi chỉ chặt chặt trong tập ban nên che crop tì bằng ôn bờ bàn ôi cứ tri o là hốt dây pi cầm lăng thiệt tật bờ môi chỉ sập hiệp chặt khi học bẹ đùn từ lìa chặt trong tay chui kê khinh kê ăn mập thôi mà chết cứ môn chẳng nó bằng ổn xe cầm lặng để pre môi chỉ bị nhìn
Cầm lăng thiệt phlương rung, cầm lăng thiệt tự rung vị nhiên. Thư ơi vị nhiên nâng chật lọ, thư cơ chật, chật lọ, thư ơi chật nâng chật lọ, thư ơi vị nhiên việc đừng có đừng trầu. Đừng quân đừng tu. Nâng hợp mong ôn, bà bê dân dạy mô chị chật hơi cứ mình này thá mong chị lột cây hơi, sạch chạc cứ mình tay cầm lăng tề, anh ấy nhóm xông rượp rụp. Tập pi nâng cầm lăng thiệt tức nâng cầm lăng thiệt lên đồng bay xung cô đồng bay bằng chuyện thà cầm lăng nó ta chỉ sắp hiệp cầm lăng nâng hai tụi bay môi chỉ chật cả đòi bờ sân tê sạch nô ruột mình sọp nâng sắp hiệp cầm lăng cứ vậy ơi tụt tổ đó sạch nó nữa bằng phổ đôi tia đôi cái xa lục pu lục miền tỏ xa tha anh thống tục thống anh tối tục tối nhưng mà cứ vì ruột nô khổ được tha ruột chỉ sạch cả đói nó tên sập hiệp cầm lắng bằng phôn vì oi tô thà vì oi tô tự chó vô cầm lắng vì ắt đơn tề cầm lắng vì đơn tề chanh vì cả là bạ nâng hơi tôi sạch vì miền chè tần à vì miền chè tần á nó bật cổ xoá nâng ạ cổ xoá nâng cái tô tam nâng hơi lâu nhóm chẳng như dây nghĩa một ông bị chặt mình nâng bằng ổn tua chặt mùi dây lưng chặt nhóm ban sạch đạp bó xa lục bù để cất bình chú là mấy riêng mùi để hào thảm mà nó cứ chặt nâng đôi ta tua chặt nó tiết nhưng mà bán rập rạch chân nà xung phân rập hóa chặt tê nhưng mà rập tì ca xung cơ này này mà nục để hào thả mà nục xung cơ trong nà chặt đem miền mà nô xin chết nà mà nê xa ca để hào thả mà nô để hào thả mà nô nô bằng bồn mà nô cứ chặt tế chặt nó trong miền mà nét sạc miền mà nấu sinh chê tần à hay nâng miền mà nấu rầm bàn quên lệ khả nạ chì mà nấu mực bởi dương cực dây rừng mà nét sạc bàn tịch mà nét sạc ca bị đơm nhóm tốt tức đạp lục bù bình dồn làm phí nơi dô bài vì kể cả xung cung vì nhóm sẽ đạp tới trăm ngàn lãnh lục bù bình dồn làm phí nơi dồn là cả bóng bay trên nơi vì nhóm sẽ đạp tới nhóm kết tích nhóm dồn và lục bù biết chỉ chui biết bật gọt đó nà hết ấy mê đặc nằm xe mình bằng cờ chạy bạp một xin rạp tròn luôn anh trên này em lục bù bằng cờ đời tha miền chỉ dồn là cá miền chỉ dồn là cá một bầy chim nổi dồn là cá cứ chỉ bờ buồn tròn chỉ bạc như ngại cho hao tha bờ bờ đạ bàn một phần có tên dưỡng cứ về chỉ sầm nành để ăn đẹp tụ lượng bộ quần cột khné chăm cột bộ quần cột khné cứ chỉ sầm nành chỉ bạc ăn đẹp tụ cột lượng bộ quần cột khné mình tha nè anh người vợ rất mình trai nè miền nè cò cả đòi ở đây thứ khó trâu té chỉ bạc rồi tại đạp tù tam chữ bạp bà bì nhóm sẽ đạp cả lên mưu tớ nhóm chập đơn ô nhóm sẽ đạp chuột bàn tràn tiệt tay nhóm sông dây tâm tích tê nhóm đừng bị tuôn nữa tì khuôn em để rùn lúc nông xung cung để trao chui có sang xung cung mà mất đừng bị tuôn nữa tì nâng cả tập bậc kịch tha rùn lúc nông xung cung tớ dừng trấu trao chui sân cung mà mẹ khá đâm bài bàn sân cung rịt chùm rõn ủ tì hoa tạ dân gồm nô khu nâng cổ xa mùi ta cổ xa nô trao ca vệ khá bà xanh ta dân gồm nô khu nâng chân mong pram nẹ nô khu nâng cổ xa dân ạch chui ở phục mặt đại bàn phô ôn dân buôn nẹ nô tiết ở phục mặt đại phi nẹ bàn phô ôn pram nẹ ta dân mẹ ả rõm khó chú ngọc dân ạch chui hãy chui kể ca nghiệp tế hộp bài hay dân đơ lên ấy chứ nhá hay chăm tên liệt bài xong lưu ở phụ cả đài
bởi vì ôi các bạn hộp tàu bởi vì thua ai hộp cả hộp tàu bởi mình thua ai hộp cả ập tàu anh à bởi vì cứ tàu luôn không xung cung được kia bởi vì ở chỗ rùm tế nhưng mình ai bạn bật tế mùi đời rì châm ràng bạn tế và dương mình ấy có bạn đề thì để dương dùa mì rin được bạn được phụ đẹp dương dùa nông nghiêm dương kỳ chế bởi rộp trong miền tuần được tiên lên cất tạp và kệ ở về khóa mà phê nhung sẽ đạp dương lắm bạn cũng nhưng lâu ắt xin mấy bạn cũng tại không nằm đẹp nhung dương một đừng đời thao vì mình chỉ rừng chạy đón nữa nhưng thuyệt đời ta thuyệt hướng chứa bạn tên nó không ở rộng mặt nhóm đừng tới chuối đừng tới chuối được nhóm chia bữa nát nhóm tàu mình nên sợ cá bao vốn mình nên sợ cá bây giờ tam tam với cả bao nhiêu là hốt bây giờ kịch vô lắm chừng đừng là ở rồi nó không cùng công mà mình ban từ chỗ rồi tế đôi lúc vui trên một vùng trời lớn ở dưới ngược lại ở dưới chắc có sáng cùng công đồng bài ban bị chìm ran tụ bây giờ mình ban chúng nên dương cả đời tới chúng nên con cháu nữa bạn con nấu ăn xin mà bạn con nấu ăn sao á thả mình đi ta được thọ bây cả ba dương là hốt á bây dương kịch tự thả nấu ăn sọc tê rồi đang nhóm chanh màu nó cho năm pi quần đập tan nhóm chanh màu cho tôi có trâu nó kể ca được xin ạ ca để nhóm chồ màu chồ ruộng nước mong ôn những trang ghế bị chặt để miền mình đi sạc cả nước mình nô sinh chết tình à mình tiệt tâm mình nô sinh chết tình à nó bằng ôn cứ dừng chừng môi chỉ cho là mới nên dừng đâu phao tâm mối nó bằng ôn dừng cho ruộng mì thứ thứ riêng để trầm trấu nó bằng ôn cứ thứ đôi cái đây bên chặt đôi sờ bài thì cái ghế nó bằng cọp đôi tha cứ dừng dân dân mày mở để dân khổ sản ái nữa bọn cô miền ăn nụ sao đi miền mà nôn sinh chạy tình à rôn thường nghĩa nữa bọn cô thưa miền ăn rộng cọp cả đâu nước đang bị chật này hay nâng miền mà nô rộng mùi tiền mà nô rộng đó cái này ní dễ đọc để thua rồi cái này ní bờ sân ta ca dễ tự bọc nhầm tư vi ọc trầm trọt bọn cô tư vi lưng việc khoa cái này ná xong bọn cô chơi mình thèm phò quan đi chỉ ca dụng bọc nhầm nâng đọc bên dây rừng mono thì mono rộng tam đặc nhầm kịch tiện mùi mùi bằng cồn tập tại đơn chị bà nộp về để ban cho mê riêng nộp phù để ban bình dừa hoặc là xây kế à rộng xây kế thư viên mà nộ xây kế mà nộ rộng nhưng ban dừa hoặc là dạy đa biệt mono rom cứ khăn rom bao nhiêu nữa bằng cổ để đại dương dừa mê riêng khá khá nổ vì sao ta chỉ ca sinh chân đạp lục búa nữa bằng cổ dương sinh chân cực cho cả tam thủy khô cứ thủy mono bao nhiêu hơi bàn đất đà bàn bạn đặt là thiện tôi chi ở rõ mất nó bằng cô ca là tập thiện đó chặt ơi vì phó chi ở rõ một vì phó chi ở rõ đôi dương ai như vậy bạn đồng tiên mới riêng cầm lắng cứ cả rõm sang vầy cái này bằng cô sẽ tập phó sẽ tập phó chi ở rõ mà bạn ai như vậy bạn cho lòng cả thiên mà nô tình ạ nhóm đừng ta cà rệp được bọc nhóm miên khó phải lấy nà nâng tế nếu chỉ cái cà dự bọc nhóm khá khá nhóm bị thách chân chạy lấy đọc bằng phố hơi miên miên rương chỉ làm tiện nà bằng phố để tiện tôn nâng chật để dừng môi chỉ xả thầy để thông chân kỳ bằng ọ cứ chật để đừng bị quân nằm lại đừng bị quân bị giỏi cái nà bằng phố thì họ đôi lục bu cực không dục chặt tục đặt rồi đặt trong bùa dương khăn nè trong này ấy dương vinh mười tháng ngày một đơn ban sinh chân cực mê riêng lâu ở ban dương
ở ban dùng phó chị Aram rồi có ban dùng đập đàn phương xe bị nghiên rồi bỏ bằng phố rồi cái giang nà nó tê rồi mùi có bằng phố nạ ban school và ban school lục chứ ba thật lục chê nè nà hết đấy ban lục qualify phai cho bố dương mà lại mà xâm rạp khi nhóm vinh chạp đâm school lục tăng phí đậm bông mà lại đừng bị tự chật ở ba lô quay coi ông pi giặt lô đó nè xong bay ta bình dồn nội dô bài cả đó có lục chliệt bình dồn về thua đây chỉ mê riêng rồi bảo vệ xâm là xâm phút thua ếch nhung đơn căn này chỉ bảo ông pi tung hôm nay tự chật lô tì mối đừng tha lô biết trên nè chui đọc biết bật gọt chui sân cổ hóa chui sân cổ bật tê dương hai nâng ai chui sân cổ gà nó lục bùm tên bình dồn tre thua ở các bà đối ta pi cầm lang tê pi mê rin cầm lang tê tê nhóm ai đối ta chạp xin nhà lộ bàn ta lộ nguyên tực chật của bố khăn nè cứ tực chật cả đàn nà lộ bóng bốn hẹt đôi bàn nhóm xung quân ha lộ nguyên tực chật cả đàn nà thông từ lý nhóm ai bà rà mê tiệt thạp bẹ đông từ lý về lê lộ bình dô lắc lùng đe bà can bụi xa tê ta xa lụ mùi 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 nhóm tam tuần đồng ọ lụ ạt bà can bụi xa tê ôi ta mô đôi mô nô xin chết ta ná đôi ca chui biệt bật gọt lụ xa tê bụi quân lê khôi tê lụ xa tê bụi quân khôi tê đôi chứ nè mình nê ta lụ ạt bà can bụi xa nữ nguyên nê ta tự chật lụ không khăn nà tự liê khăn nà tự chật cả nà bỏ lụ của năng này nhưng nhóm chạp bàn thì tự chật rồi bỏ lô trong này ấy bánh nhà quân rồi bỏ lô ca riệp rập rồi bỏ lô mó nhóm chạp bàn tha lư mê đặc ngầm kê xên xên trăng đè đây nhóm xong cửa bàn chân nâng cảm bày chùm nổi nó ăn tên mình có thể kê đặt đề tì mùi tì pí cứ bệ thua để mê rin rồi bọc bệ sâm mà sâm bột nó lô lục nơi ở chiên tì buồn nó lục ai dục mốt vì dây không việt tà ca mùi mùi bàn nó thua anh nhóm xung cơ chạp bàn đặt tay nhà lúc đơn tà cơ bố chương mê đặt nằm kịp xin xin tèm mến phua trâm nâng ngay ná bạc đơn sọc ngay bạc đơn thân lúc phua đó sạp tên trái phục cứ bơm nệ ra xa lúc nên nhóm chẳng dây bí đây nhóm tự chật nhóm đây nhóm chạp bàn tự chật lục búa nữa nâng hai ban lục sọp thằng ngày tôi lục bình dù mê riêng thả bệ thua sông khăn nè ban nhóm dục chật tục đạn nè gọi đứng bây giờ mà sơ lục vì muốn mồ hỡi nè gọi đứng thả lục trong người gì prap dưỡng thả bệ thua sông khăn nó ta sông khăn tròn nè vì dân dục chật tục đã sẽ đáp thúc bạn nâng ta xung khăn mềm rốt sát miên cám chia rồi bỏ luôn và dân cả tì càm nâng dân cả tì cầm lăng nên này thầm mấy sát na sáng sát nó chi niệm tu tù sát na chi niệm lù mũ ôi ta dân hào thật cầm lợt sát sáng thì dân mù sáng nó bằng phôn thì dân chi cầm lăng kinh dân lăng nè bây dân hiên hiện tại ở school phố thả đừng ta dương chi nè nái nữa mong phụ luôn nô cho lắm nữa cho lắm thay luôn anh chỉ sẵn luôn nô à bị chia nữa đừng ta khó lâu với chúng ta ban nhôm sẽ đạp tới nhôm đừng ta ô bị chia sông khăn mình đừng hà việt thua rồi đau sập thằng ngày tới che ta xin chân kịch về sẽ đạp dừa mì rừng cầm lạng bàn khla khla có khoa khoai bà rằm bì rừng con chào bì rừng bằng phụ nhớ nữa cây lô phật ốc ta vợ đừng chạy ba na thang cầm lạng sọt đây một chi vị nhiên nữa nè bằng cổ vẫn bị ọt bay bị ọt ngọt vì bay tê cầm lăng này thiệt tình buồn là vậy đây nhầm chập bàn nó ban nhầm bảo rằng lăng nào tốt ban tầng cờ chía telegram làm bay chơi chơi cho mùi bằng phone lạc là hay nâng đặt đôi thả ô chữ đầm rồi bằng phone được chật tự đã đạp lục phù còn thèm bởi vì sống khăn lăng nào nâng cao dồi khổ nâng nhầm nhầm xong dây tẹp bằng nâng sân ở bằng phone tụ bằng phone lạc
mà chân tay nhom mưa từ bằng phôn chu rum tràn đầy cây lục bằng phôn trong miền mà tệ dục bỏ về nhưng sông chuẩn bị về tại phần lưng bằng phôn. Chào mừng chẳng mà bông bông ông cô mỹ cho rôm chuyện bằng to thiệt bán bông bảo hàng cuối nữa tôi có coi tới nhầm hai chmua trai bông ấy chẳng cho rôm bông lưu bông hai bông bông bạc mai chú Alo, xa bông lên bọn đứa trẻ toàn miền này cho rúa mong chào mọi bọn bốn dừng và to tiếp sẵn mừng. xa bông thế là bắt chứ mình cứ chặt trong bông phone đã miền trong nắp aram chụp bộ thế là bắt trang cho room bỏ xa ở trang cho room bên trên cao giờ bật bóng phone trang thanh thai cho ở cục đi cứ dân ba cứu hai mặt hai chưa ngại đắng hơn đã bóng phone cho mà đạp người ta sợ ban cho room cho chạy mùi kia sao chắc bóng phone đạp về ở ban mọt rồi khi chẳng hơn ta rụp ăn ăn cái xe ở bàn mọt rộp này bần tiếp nhóm rùm cho mùi máy trời tận ơi cả lại mùi đã tờ miền xe va nó phải chăng ở sạc bàn cho rùm cho mùi bóng bóng tê à thà cả thì chết ngay ní rồi có ngay sai rồi có khăn sai đấy riêng vừa bật một dùn tích hai bà xanh chỉ miền mà miền xe va chứ dân cho nhận nhỏ tờ bật hạ át ngạt à chẳng có thể là bọt chứ mong con cho rúm mong con nhiệt nên để bỏ Bọn miền ấy thế không? Bọn ồ bọn phụ dưỡng bà quật ẩn dây dưỡng ở Scorp này thì bà mau chạm tất đạp chẳng hạn này. Dây mặt Peter tơ đồng bây ở cả phía chế bọn dưỡng phụ nữa. Bà ẩn dây này thì có ở Scorp này nó ai. chà lỡ nhưng hai hai nhưng hai hai nhóm đánh bật hà mình ta chẳng cho rúm có cho rúm bà mình chẳng cho rúm tới ai đây điệp mua tây tăng cậu bạn đang chẳng bon sợi nhưng hai bon sợi sụp phía sổ số số thì bóng lưu bóng hai để bóng phải bóng ra cho rốn đáy Lư bông lư lơ chai bông lưu bóng đi bóng này alo thằng nào cha lưu bóng lưu tả bóng này thằng nào vậy ở chuẩn bị xua bông bông được không nghe nhưng mà miên ấy vậy tình ra nhưng mà nhóm mua sọc kia nhóm nơi nông quýnh hay nhóm tơ tài đạp đài chẳng hạn chân là con nên vụ bò ấy. chào bạn À, ở phần tràn. bóng pro sầm ơ lip ôn hai bóng cho rùm sạch bàn này bóng phải bóng chỉ thọc cho rùm bàn mà đón chỉ bị đòn đá bóng pro sầm ơ chào bóng Rạp đến rồi. Hello, người chơi bọn ổn. À, con lưu bong vậy vậy. Cha lực bóng bóng ăn dậy bàn bóng. Nhà mặt bàn đang tha gục dương và cát thì tê ná nên được tâm trạng khơi hơi bình viên vốn gục. Ok,
thiên bọt dương này nó cứ mình được cái chất chân chưa được bóng nhóm tôm thì được xưa là bóng tôm dương tập áp lý nó không tập tục tập trung tham gia được xa lấy tại tôi đang bật thiên bọt dương cứ mình được cái chất nó cứ em trong tiên ca chào bà rằng mong con dương ở ở miền Nam rằng miền Nam tha nó cứ chết cái lại nó cứ dương mình sầm đảo tai mình ok cứ dương sầm đảo đó chỉ vật sạc mùi mùi rục chỉ vật sạc đó mình tha cầm nó chưa mình lúc đưa cô cầm nó xem thế cứ chỉ vật mùi mùi đó chỉ vật cướp chẳng ăn nó cứ đầm nào chặt nó ai đầm nào chặt bên đây tha cá đầm đầm nào cá đầm để hao tha sắt để hao tha mình nước cứ để hao tha dương đó cứ được sao tên liên đầm nào cá đầm mùi hao đầm nào cá đầm nó cứ đầm nào cá bọc chặt đài và dân vậy thì cục chỉ vật nó được và dân vậy thì chỉ vật mùi mùi nó cứ phần nào chỉ vật nó cứ việc ăn đang thá chặt đào bị tê na mà tê chặt đào màu trai mà chỉ vật nó trai mà chỉ sạch nó bị tê na nó còn mình đang đài hồi vừa quen sai từ một rồi liên chuyện rồi liên than đây từ một nó mình đang thá tìm chọn nó tê na đài hai ba phần đập sạch mà cha được thể phóng cứ đừng nào để một người thì ăn được kiệm mùi tôi ăn được kiệm mùi thì sạch tôi có thể phục màu thì sạch tôi có thể phục quên hai người mà quên bàn màu chim mà nó chỉ sạch sang hai cái mút tôi quên tôi chỉ sạch sau được nông đai nó cầm lại thịt lớn rồi có thể sát tục có thể phục năng vinh hay cùng ngược mà tiếp hay cùng nguyên hợp cả bàn lăng tôi chỉ sát tục có thể phục vinh hay đồng nào nó bị chết tay được ngược được ngược cả đài lắm cứ đồng nào chất đập bằng to cái này chẳng đào đài dương dự tha mà nó cứ chất cứ trong phần đạo đó sai chỉ vật mùi mùi nào đài tầm bốn lối rồi cô tam sạch chặt tu đạo đó còn tay chụp tay gầm là ta cao miền xa cao vân này ta là tạ mình đang chỉ hai đấy như chân lòng như chân lòng đấng mau chia chụp sai chỉ vật đài miền nằm là gần xa rồi tìm Phật thằng đào mình khơi thằng trong mình khơi nó ai hỏi lại nếu nhầm trong tiền ta chạm rộng mùi tiếp hỏi bọn ôn chạm rộng từ lúc kia tha chạy lòng kia thật chạy lòng kia năng bảo sân chia nạc lạc vật nhẹ năng kia năng lái chạy lòng rương vừa áp trấu hơi chạy lòng đôi tha dương khơi mà lúc mà nẹ chạy lòng xong ăn thẳng mái còn không sai thao mài đòi tình nguyện mà chóng mẹ nó phóng cho lòng chân cho lòng nó nên tham vào áp trâu và áp bất và áp trâu lúc nha chúng mùi nóng lầm láo sai cầm lăng đại chân thì cao vô lên đây là lạc bác đà vì áp trâu nên cao đông sắc cầm lăng cứ cầm lăng khi ta cầm lăng cứ cầm lăng nó có chỉ hai cư vực nhạc mùi đá cầm lăng và áp trâu thì sạch cầm lắng vừa trâu mình ăn cầm lắng vừa trâu vừa sạch cầm lắng cứ cầm lắng có được chờ lỏng đập đo là chờ lỏng đắng vì mình cần đăng tam cầm lão có thể nát và đăng tam cầm lão có được trâu đăng chia là nạp tà rồng đăng tam sẽ kịp chỉ là cầm lão bỏ cầm lắng cứ là nạp tá cầm đăng chia là nạp tà rồng phần tay mình chân cái đăng nó cứ đăng chờ lỏng mà tiệt đăng
chi ắt ta rom chi tu anh đăng à tu luôn tu là đăng ha tham liên luôn anh người anh nó cứ cái ca đăng cho lòng mà tiếp khoái mình tay còn lòng kế sai còn lại sắp lời cho lòng đăng lắm như cho lòng tha sợ bỏ cài rồi còn thưa nghĩa đó đây chỉ còn lại thiên lắm tha trực luôn vui tàn rồi chắc mình lúc sát tu tư tỏ nhưng ta cho lòng không cứ cho lòng tha sợ bỏ cài đấy tăng từ trong sợ đầu trong chưa đó cứ trực luôn cứ trực luôn ai cứ trực luôn chỉ ắt ta cho lòng chẳng cái mưa mục anh kê mình cho chặt anh cứ sầm đau đó sẽ bỏ luôn nào đại khăn ông có thể là bọn chứ cứ ở tiên cho chạm vào người thoát đi sẽ bỏ luôn cứ để hao thay mình nữ cứ cuộc sai thì vẫn môi muốn cứ chất chất là nó tệ đầm lá chất đai đai viện đăng khi mới ăn được tiếp tâm mới ăn được tiếp hao sẽ bỏ nít con tay thì khi mình nghiến rồi có chỉ ốp bọc to để chất prào đầm bấy đầm thì phục lên hàng trao được một luôn chẳng ba sầm bọ nó còn tại chịu của có cứ sầm bọ nó gạt trâu chứ chỉ dương thôi gạt trâu chỉ tua luôn thôi gạt trâu chỉ mình lúc nó sầm bọ nó thôi tâm ta mình lúc là trán ấy cứ trán trán khá là tập căn vô càng rút càng cài lắm ta chỉ luôn ta chỉ tua sắt chỉ tua luôn nè rút thành chân hái ban thì kia mình ăn ban cháy từ đây trâu ca rồi bỏ đường cái nâng từ đây trâu ca bỏ chặt màn cái chân tay thì lõm tha từ đây trâu ca rồi bỏ đường cái nước như chia từ đây trâu ca rồi bỏ luôn kì cứ cứ trăng trâu cái sầm phố trăng từ chậm nay lưới để trăm từ lưới rương rút sầm bạc này cái trăng tinh mi tinh bích tinh sầm lượng vẹt phai phai cái trăng rốt xì đầm bấy bầm tốt xùm bỏ cài đại ca tất xùm bỏ cái con ta chỉ ốc bỏ bỏ chật hai đời hào thăm mà nước cứ chật nằm mà nước lõ rưu mình lõ vì ăn lưu nơi lê xùm bỏ cài thẳng trào thế cứ nơi lê phải chật mà chật miên rung lợi ai thì gọi tâm lãng thiệt tất chật miên mình lô xin chết cả na chật miên cả nất ca sở lãnh chật miên à giờ cũng đang thích tập trung chán chứ chim mình lò thì chất miên phan nhá thì nhiên miên phan nhá miên sự mặt được hiệp đằng sốt đằng trâu hay đằng sốt đằng trâu lắm mình đằng để con tai thì nhiên ta chưa khu cận đằng đấy cứ đằng chỉ ở rộng nên là chất đằng đằng là hỗn đằng soi với cái này rộng đằng chỉ ở rộng lắm nếu ai đã chỉ quân sự mặt đã chỉ phải giàu để bàn từ chất năng đã rơi từ một tiệp chấm đau mình lúc mình đang rừng năng mình đang rừng năng có phải càng thật cài mình sẽ luôn hái click cận đó click cận đó cả đừng rong tập thể sang từ giàu tập của con tạo chất để hào thật tôi mình lúc không chấm mình lúc có chết từ luôn nấu đời ca trở lòng hái trở lòng thôn năng từ chúng bờ bờ dương đắng dương nặng đắng dương nhẹ dương tháo chỉ lõm á bị phục lũ á chỉ lõm bị phục lũ ấy chỉ lõm thôi á không mà con tái dương gì chẳng dương khó hòa rõm nhẹ dương khó hòa rõm trong nuôi ở kiểu nhẹ tha vì chỉ lõm thế vì không thế ta cái mình đang thật cái đạp cái kê miên hòa rõm giống mình kê miên hòa rõm thôi mà đã kê miên hòa rõm con ta lưu lưu chúng vì ấp trong vậy đấy thì ta cú bình chợ kia rom là dùng liền chẳng ai man chi lực cú của dồn mau du hái sầm lấy phong trục tâm bao giang con tai bom ôn dương cháo ấp miền cao nhẹ thế quan toàn tài sập thì ta bằng trục cách chẳng tới dương mình toàn vậy đó mình được từ từ thế không bao giờ bom ôn dương cho hái có quả ấp nhẹ hai ba mình tôi tới luôn đang hỏi thăm cô qua luôn nơi không phép cho lõm luôn nơi không làm nào khó nó cứ khó và tra khó
rồi bắt xong được cái hai dương đang chia tâm gì đã quật à mất tha tha vậy được quật của công ta vô của công ta được càng năng cư được khó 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 sai á dương đang chia đã quật à mất vô của bạn là phạm của bà đừng gì tham mà gì dương khinh quật tim mũi quật và càng thì quật miên tu luôn miên té miên tu ăn mũi đa sự thiêu cùng láng cư vừa ập cùng láng cư cùng láng và trong mình sạch khổ hỏi mình tại vì nó quật tan đó từ từ bỏ cái nó chỉ qua từ hỏi nó phê là dân khơi nằm na này cao đi hôm nay tin một ngày tới một ngày bọn mình được ra mình cháu hai mình đang dậy thằng mạch đang phải dựa quật thằng mạch đang châu lọt nà chàng bong ôn dương chàng bong ôn kê đặc là mình lúc chỉ tin lúc sờ lạnh mà dân là dân trong thằng tiêu quật coi dân hồ còn lọt rô mình lúc nằm bay thằng tiêu quật làm bàn chẳng biết nó sao là chết thằng về nữa hai dân chết cả rồi kia như vậy vậy dân vậy mà tôi nhận là để vô vô đi kia từ đà lần tới đâm bay ở ở bàn tiếp cả cái đào thì cài vô nó tay xem là bom ôn đây mình toàn vô có mà để dân ở quận ăn vô bàn chẳng em trong sổ ở bên tha chờ lắm tê để dân có căn thay riêng cài nó chỉ dưỡng chờ lắm tê hái xong mới để chết xong bây thì chất nó dương thì chạy mà chất thì mất ta để dương thì thăm nước thì chất nó là dương thì chạy mà nước nó mất chất nó mất ta chất nó về mạch vì mình tua mà nước nó vì mình tua chất nó thì tua luôn đi mua để ọt ta là dương thì chạy mà chất nó tới vì con ta chưa đồng nào cả đại vì thực ra đồng đồng ở rộng một luôn á đại vì bình yên đại là trực sai cầm lãng sắp thực ra tầm bốn vì vô phòng biến phi cầm lãng lịch thiết đại thì thuyền bình yên và cọc máu ba là nó mà hỏi cứ vì thưa ca thì mới nó cầm lắng sắt đa trực hẳn bay xem tiết bằng cốt chia ra cho nó xong con và chất ở chất việc bình lên thì chất nó cứ xa nhà khán với tình lực khán nâng xong khá được hẳn chắc là tới đây đà đầm lá ca vì nguyên thưa ca thì mới nó khán đồng mua nâng tất cả cá thì cá đồng mua cá thì đầm lá ở rõ mua thằng thật con ta trang vì nguyên nâng cả đói trang xong khá cả đói trang với tình lực trang xong trang sinh nhà trang ơi trong ổn lúc con thì chưa cầm lặng con thì chưa cầm lặng sật đấy với chuyện làm một đồng trong cái ăn men chất này nè dọn về ăn men tu chất khứ này nè dọn ăn men khứ như người nào nó không làm trong cái ăn đó rồi ăn gì nữa như rừng trâu cứ người trâu tầm miên tao cầm lặng năng sao cầm lặng năng sao dọn tầm miên chất đây là chỉ dương là người nào dọn tầm miên mình lúc đây chỉ chất năng cái tiền trang năng mà sân chỉ bằng ôn nhẹ nên thầm bằng phốn ban là nạt ta rõng cái này nè ban là rõng ớt luôn là rõng mà nạt ta cái này nè thấy cú ịp nhẹ bằng con cú ịp nhẹ chỉ biết xếch nhưng nhẹ tập tiêu thường đang với nhiệt tha thì phục lúc ca tư gầm lăng ta thì phục lúc ớt miên khuôn viên nè ớt miên thì phục lúc rồi nè với ca tư gầm lăng ta thấy thì phục lúc ní bằng con cung tổng quân tái thì phục lúc bằng dương ở bằng trai cứ thì phục lúc nó luôn tàng dương nè rum càng dương rum càng càng tham mình chết muối đã đằng đường hậu trào cậu á anh mình không mình trào á còn chiến nó tầm muối cầm láng để trên khi cái lạp tạo vườn nó cứ cầm láng sờ cầm láng tầm muối anh mình bàn chạy vì phục lương bảo dương sến hay dương sền này chắc vì phục lương rồi cắt vì cầm láng nó cứ càng dương nó càng để hao để nó tăng được than rồi chắc miền liêm mà rụp nó miền chất miền rụp sờ bỏ cài nó cậu á nó có chiếc thì phục lục đà có ca phi cầm lăng đà chẳng rõ miên thì phục lục ca phi cầm lăng xế hay miên dương ngôi viết xế ở đây cứ tưởng ai nóng ca phi cầm lăng thì ca phi cầm lăng thì hai cầm lăng nó ca phi nào cầm lăng ớt miên thương anh thế cầm lăng ca phi ca vân bằng cả là bạn là miên thiết tức đầy phương sát vân lăng đó chân chưa cầm lăng mà chẳng bà sân chưa cả là bạn nó ớt vân bạn cầm lăng hay bảo vì phục lô ca tư gầm lang hay bảo bạch gầm lang hay bạch tầng vì phục lô nó tầng ớt rồi ăn miếng ấy đúng tu vừa xa thì họ đi tầng hà vốn trên gầm lang xào ta là phê để dưỡng bạch tầng hà chung vốn xào nó bạch tầng nào vừa bạch xào tầng nào vừa mình xào nó lẹ rồi cổ tập cô rồi cổ vừa cái đôi tay tăng tao lại nó cứ bị bạch mà bị bạch đấy ăn miếng này đi kia thì môi nó lục cây mà lục cây ca tư gầm lang ca tư ca vốn là bó cả là tạ chúng ta là phải ăn vốn rồi ăn tầng cầm láng rồi ăn tầng lục cái rồi ăn ăn miến người ta tế và ăn miến
ăn miền chắc cái lại nó cứ tổ quốc nhẹ rương là tha quét thở miền ấy và sông bay tai lục tay từ mua gạt miền mấy mình từ thở miền dương vui từ xương từ to từ thăm và hồ si kênh và vang từ quân từ trên cái đấy hai chỉ vật miền tây nhà hà được chưa đó trên cái chỉ vật nó mở ra chỉ vật nó tốc độ tây nhà hà hay là phải à chỉ vật nó mềm miền mềm tên phong chỉ lõm mà chỉ lõm đó chỉ lõm này là phải chỉ lõm hai dương vô à ca chỉ lõm đó rút không phải chỉ lõm nó tốc chỉ mềm tên nó phải trong tây nhà hà chưa đó miền tây ta chỉ lõm trong miền chỉ vật nó tây nhà hà chưa đó chứ mà tây nhà hà nó bảo lúc này hai tiếp tục và sạch chặt tục rừng bất và chỉ vật rừng bất và chỉ vật tiếp tục âm nhân chỉ vật trục chơi thế âm nhân chỉ vật miên man thế âm nhân chỉ vật sự kiện này tôi lấy thế tiếp tục chỉ vật miên tại tục thế ta bất thì ta bất chia ra giờ sẽ chạy đâu cũng nắp đâu mà tiếp tục tu mấy chỉ vật không tùm rung na cái đó chỉ vật mà nước chỉ vật sát chỉ vật miên là có ao tay chỉ vật cứ chỉ bằng hả cứ tiếp tục nó bây giờ dùng ai chul đắng chỉ rầm đào lại tổng áp nóng nhưng tham bằng ố nâng lên lên và thà việc chụp chơi trong miền trong ban cướp trốn mong ố nâng cướp trốn nó không cao luôn nữa trầm tài bài bay phê trầm tài che chụp liêng chụp đau trong mồm mà chưa bài phơi nào cứ bằng ố ai rút đau đau là sống hấp sục ăn bả ăn cái hàng tên ăn xoay ra cô nào vậy na chỉ vật đây na chụp chơi na tê ăn tê ăn bả tê xíu nè nó cứ để dùng vô lực lại nó hái lần tôi làm đầu ca bỏ bỏ chỉ vật hái riêng cái nó cứ trong tay phải chạy muốn hái sao sao là vì nóng cứ riêng làm rong ca gì bằng ca ơn từng rít từng hôm người ca vô lần từng răng từng mặt kia bàn nhà lần đào lực lâu nó chìm rào rồi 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 tới chúng làm nào lâu nữa lơ về gọt xong xa nó khơi về lên về anh sang ai về lên viếng về lên mút ngược vô trong vô lao tao sọc của tệ phục lạc tao tụ của tệ phục lạc về lên hơi cứ dương là lực lâu trắng lâu khơi thấy việc chạp mang từ từ đó là sự kiện đau nơi cầm lãng cứ anatta đã chia sự kiện tầm lặng đào cũng đã tới ngưỡng thua nè, cứ từ đó cái hà hoàn nè, cứ tầm nào được lấy hay sự vật được tiệp, chẳng em chỉ cần dồn và em toán, nó biết được bao con ba là ta róm, ba cả dồn khi sự tầm lặng đó sẽ đó là ta róm hết, cả sự mà tập thể hết, cứ sự vật được tiệp, bao con đừng biết là róm ta thua ấy nên sự vật được tiệp á, nên sự vật được tiệp á, ắt thấy thì rương tầm nào từ ẩn tu từ một khăn từ làm loa tệ cứ dưng sát thực hiện bắt tay dưng nó sao từ rương mũi tê cứ rương chui bong chui ổn rút dưng đăng tha nẹt là quan tròn ba là rõm nó quan tha thì thấy quan ổn cú tay tay này gì tay tay sẽ xây tráo ông phi chìm nước là o và háo gì quan tài toàn miên là rõm sao mà tự thể nó a thì vẽ rôm nơi cũng lãng tiếp tục là hỏi con tái chỉ bay cái chân để tới lần tới tu có thể cũng dạng tiêm toát nửa bên là mũi tu mới chỉ du rồi liên thanh đây là một cục công tái loạn này cục công tịch loạn này hai đấy để ra an toàn nguyên sự vật thực hiện an toàn bán ở đó mà là tá là nhẹ như chỉ ở đó vô khi được cũng lãng là lo nó chẳng cứ áp sự vật thực hiện thì bọn ôn chìm lưng lo hay còn đau gì bọn ôn chui kia chui ai chẳng phải tên còn đau bọn ôn phun dù mai chẳng giúp chẳng thay đồng mới chui kia nó hay còn đau tai bao bình yên bọn ôn mình toàn man sự vật thực thể thế mình toàn man là rầm năng thế mình toàn man giàu vật được có tiền năng thế cứ dạng tiên tuột tụ bây từ than sau của tệ không dù bần nào cả đó con tay à ca sần xong lúc đó tôi sẽ mô hạn đã chừng làm thiết lớn như nâng sần xóm chỉ ai gặp làm thiết lớn nóng cả đấy đã nhớ mà toàn đang rõm à nà ta rõm nặng hai ba sần xóm mà con tôi tập chúng tôi là bán hai ba kia tha sần xóm hai tinh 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 con
hai con nam tới rồi liên cao thành đây tới có chỉ cục cục cùng lắng để ao tới sau tục có thể sau tục một năm tục có thể cục hai cuối sinh về nhé mà con cần cuối sinh về nào thì vẫn và trâu nên luôn này phóng này sao rồi mà chỉ lỏng hai tàu tàu pan na pan này chẳng ngay bằng con này mà chơi luôn cái này chắc tôi phải bằng con này xem tiếp. Chà bông, chân bà tôi là tiệm bông pro tập ôn hàng một nắng này chân bông thà chẳng châu rúm bông à châu rúm bán ôn một bát bông chú nhà nông thu tí tăng phong bông alo alo lớn cha lì bông lì là chỉ biết xúa bông bông tặng học nè nực nông cặp thầm sinh là cái chán đấy chung hong coi tờ bị khát cặp bột. Chúng xong chưa rùm tay đáy môn nâng chúng đi theo của ôn hào tớ hay ạch đăng tha bởi thiên đạo bọt nâng xây đầy phóng nó bên chẳng ạch đăng tha dễ ấy là chúng xong chưa rùm tích hay bóng ôn chăm chụp tiền tuột ảnh bì ca dồn phóng bởi thiên đạo bọt bỏ dưỡng mình đúc cứ chặt mình nốt cứ chặt ta hết ấy ban dân lực làm pi bát thiên làm bọt hà mình nốt cứ chặt năng máu đại chi vật đại dương hao thật chi chỉ vật cứ niêm năng ruột sờ bó hay năng chặt ruột hay năng bình nhiên à pi nắng và châu khné vị trí chỉ vật đập bề mà chỉ chỉ vật mình nuôi hệ đau xa mình nuôi năng à sạt mình nuôi năng ấy vị chuốc à sập bọ năng ấy chỉ vì tham mít bên chuốc tha sập bọ năng chỉ vì chẳng thật bao vi vi ở đại ban kịch hỡi à sợ bỏ vi nắng vi đa tình này vi đa tình nụ vi si vi sợ bài vi vi thơ sơ cam một kiếp này nụ sợ bỏ nắng tàu đó sợ bỏ nắng tàu cứ tha vi sợ qua tha sợ bỏ nắng vi mà vi ắt đăng tha vi miễn chất nè nó bị ọt đắng ấy vì phô tàu nè mô nà thử ấy cứ sợ bỏ nâng ấy cứ rụp nâng ấy ta bên chân vì cầm nọt thả nó cứ vì mò vì ọt đắng tha miễn anh khăn ông viên nà tiết vì ọt đắng ấy khăn ông rõm bỏ viên nó cứ tha vì anh năng mòn ta bên chân vì miễn ban tự kết tha khăn nông vi nâng minh ấy tiệt nè vis ất chọp ta ất tàu nè mò nè nâng cư vi nâng hời ta bên chân xâm rạp tục bú đại ban ô bằng hàng máu hai bụi dưỡng đại ban riêng từng ọc vi máu thà ê vi mèn chân tê đại có cả chi vật đại hao thật chi vật nâng tiếp xong bị rụp nâng môi hai bàn tay nó vì miên mà giang tí đó thà nâu khăn nông à rụp nâng mà giang tí đó vì mẹn miên thầm tay à rụp nâng ấy đại bộ dương bàn riêng mất thao bình chăng ạ. Hết ấy bàn bộ dương thử riêng ở đằng thà viêm mẹn miên tập ảnh nắng thà bị bố thà rương bất viêm mẹn miên tập ảnh nắng tê rương bất viêm miên môi tiệt đàn nâu khăn khăn nông ở sở bọ nâng ạ. Tao ấy,
đã nơi nông sở bỏ nắng. Ồ, à nắng kì hào thật chật. Ồ, chật. Chật. À nắng chật. Chật mạch tới chật. Sắc hiệp bỏ chật. Mạch tới đã hào thật chật. Tập bê dừng riêng. Ta mê riêng phù máu. Cứ xâm qua bàn thà, hỏi đại khơi nâng phần hệ phó nâng thà. Đại dương chọp, sát tầng ơ vị chọp, thà à sở bỏ nâng cư chữ vi nâng ạ. Càng mơ khơi nâng phần hệ bỏ dương nâng phóng thà cà bật tấu. Vị đạch cho bất, vị địch đùl, à lý nâng phần đầy nâng ta. Bình chân nghỉ, mất bàn à nâng tư chữ chữ vật. Mất nâng ai chả nâng tư chế sạp. Ba nâng cư chế mần nụ. Ba giả bỏ nâng cư chế sạp. Chứ mất viêm tâu mộc tiệt. Mất ban viên nâng đê đu nâng à lê nâng phàn đầy nâng. Hề. Chẳng. Mất. Sẽ kết sạp bật bật con. Ừ. Sẽ kết sạp bật bật con. Ba à sát bất bất gót nâng. Cứ à sát bỏ đại việc ban xâm quà tăng là bị dù màu thả nâng cư chỉ viết. Hãy cho mất cả nâng mình tâu là hốt. Mất cả nâng mình học tâu là hốt tâu. À mất ban việc đùa ở liên nâng bàn đầy nâng. Tâu bê dương bà chàng là dư dư tớ ta ế mẹ nè, mẹ nè sát thế nóng. Anh không mẹ nè, mẹ nè mẹ nốt thế nóng. Mình nụ phật bật gót mẹ nè nóng ấy. Ba chia tua mình nụ phật bật gót. Ba chia tua sát phật bật gót. À nóng. Sẽ bỏ nóng. Vì thấu tao tiết ấy. Vì mình thở lên nè nóng ấy. Hê mẹ nè mẹ nè. Chẳng xảy. Cứ chật nóng ấy chẳng. Chật nóng ấy. Bật gót ấy. Thật chật ấy. Còn thật chật nóng vì mơ lọt khơi. Còn thật chật nóng ấy. Vì phụ thật sẽ bỏ đạch khát cư mẹn mong vì vui. Thật bà sẽ bỏ nâng cư chỉ ví, cư chỉ sạch nâng. Vì thấu ta tao tiết, vì thấu ta học ta thô ta bán tiết. Thế nên phóng, vì nó đi chở liên nâng ta. Chẳng đạch khát mẹ nè, mẹn tu sạch ấy, mẹn tu mình nức ấy. Mình nức bật bật cót mẹn sẽ bỏ nâng ấy, mẹn nè. Chẳng bật cót chỉ chất ấy, vì phụ ấy. Thật. Đại dương xâm qua thay chỉ vật màu chìm nữa nâng vì mình tiếp cùng nghĩa. Niếm nâng rụp. Đó bây dương vệ. Tờ rô rụp. Vì ọt hướng tu mà nung. Rụp ọt đằng ai phóng. Đạch xó, đạch xó rư cờ rụp xa lạp nâng. Rụp nâng khơi nâng nâng. Khơi nâng nâng ta. Đó bê lên chấm chìm kết ạ. Cho say, đại chỉ sát. Say, đại chỉ sát. Say, đại chỉ mà nụ, đại bị tờ tiệt. Ồ, bà có đại chật. Chật nó ngoài, chẳng chật nó ngoài sát. Miên thì chật nó ngoài sát. Trong nắng, cứ chia hai phòng mùi đại. Bụi dưỡng, bị chà nà tấu. Cứ nhẹt, ở đại chân bị nìa. Thật ta ấy chìm nụ. Chừng nhất ở đại trình bị khả sân. Thật ta ấy đại chìm nụ. Rư của chị chị vật. Bị bố à rộm. À rộm. Mà rộp bọt mà nụ. Vì miên à rộm thà. Cứ viên nâng là mòn. À sẽ bỏ nâng à rụt nâng cứ viên nâng mòn. Hơi đập về cả bật tấu. Hơn tha sẽ bỏ nâng. Cứ viên lý nâng phán đầy nâng ai. Ốc bàn tờ nà tuyệt phóng. Bằng chân viên mạch ngài chỉ vứt. Viên mạch ngài tự chỉ mà nụ hả nâng. Đập bây dương nhẹ nhìn chân ạ. Nhẹ ao dương sủa tha. Mà nụ bất bật gọt. Tua sát bất bật gọt. Mình men sẽ bỏ nâng tê. Công trở lõm. Công trở lõm. Mình men sẽ bỏ nâng tê. Vì chỉ chật ở nó.
gom chở lom tha kêu này nó chỉ sập bỏ á mẹ nè mưa lại khơi nhỉ tha sập bỏ á vì ở lề nương pan đây nương ta đặt sao bắt vì nó nắng lên đăng ấy ba đấy chặt tranh tập bắt chặt hơi sập bỏ thứ mấy chặt tập bắt sập bỏ nương nương ta mất ba này sầm co thả anh chia sập bỏ nắng mẹ tê đây bật thiên động bọt mình đủ cứ chất chúng cật hè non vật thổ bầm nón ao vi bông ôn dướng nhét ao đặt sờ la hà dương dương đại dương dương chia sát nó cứ chất nó tề mén chia sờ bọ nâng tề nâng cứ ca nhét mình đủ cứ chất bất một tiết chị đồng lại cao một tiết ha score mà nú cứ score chặt nơi bê đại dương sông qua bàn hà mà nú vì mình men sẽ bỏ năng hài trắng nước mông ca ru nơi đại dương ai sông qua ai score mà nú bán lúc ra tại dương school âm bị chật bị của dương mình đang hái tha mình nữ vật có cứ chật chẳng trong school mình nữ mẹ mơ rụp dịp sợ bỏ nâng school tha mình nữ nâng chmô nâng chmô nốt hai cầm nọt thật nóng cứ chìa mình nữ hề mình đề school mình nữ cứ school chật thật school chật mẹ school sạc thiết nây chất mình nữ nâng school sạc thiết nay vị nhiên nơi nâng sạch hiếp mạch tha sạch hiếp nâng sạch hiếp nơi là oi sạch hiếp nâng sạch hiếp nơi là trọi sạch hiếp ní sạch hiếp nữ sạch hiếp vị nhiên rung á sạch vẹ cầm lăng thiệp lớn này sạch hiếp ní sạch hiếp vị nhiên mà nữ chất là oi rung á sạch vẹ thiệp tất cả squal mà nữ cứ squal chất cứ squal sạch hiếp rồi bỏ chất rồi bỏ bình nhiên đập bê squal âm bì sạch hiếp squal bì lẹ cả nạ tố tớ nấy vị nhiên năng nấy chất năng nấy mà nụ năng bắn hào tha squal mà nụ cứ squal chất năng anh nắng bông ôn cực tầng ọc như mớ vì tàu tam đầm nà năng ọt tí mối chúng ta thà mình nút cứ chật cứ ao bon ôn dương nhẹt ở đặt là thà tu sạch tu mình nút mình men sờ bỏ nâng tề đôi hai đặt hơi nâng nè cho thà sờ bỏ nâng còn là đặt cho bật tao bị địch đua lấy nâng phản đầy nâng ngay mình tới tiệt ban nè mình chỉ vật để ai tới tiệt ban nè vì phố trên sông qua thà mình nút cứ sống qua thật sát à, sát chỉ vật à, đọc về chỉ vật vì thở tới hay tới tiệt, tới tới tiệt vì còn ta thở ca sợ bỏ chọc nấu hay vì tới tiệt ta chỉ vật đọc về dương tự đo tha chỉ vật chẳng cứ chặt à của ấy sợ bỏ còn ta chặt trên bắt liếm sợ bỏ nó lên đằng ấy bạn chẳng sợ bỏ men chỉ vật đấy ở men tên tàu ở men tên bài tờ tiền tất cả sợ bỏ men chỉ vật đấy bài chỉ vật bị thay tờ tiền những cái núi tập về vật to một tiết ca score menu cứ score tự đo sập hiệp chặt nó sập hiệp chặt menu khâu chặt sập hiệp chặt menu là cọi score menu cứ squat chặt, squat sập hiệp chặt, squat tầm rung bảo vi, mình đứng nít, ó, sập hiệp nâng mới sập hiệp là ó, sập hiệp chặt là ó, ọt ban mơ từ một mọt, ọt ban mơ từ từ cai bị cả, ọt ban mơ từ từ ấy, rụp hiệp ấy, tha mơ đo chầm rồi chặt,
lư sầm đây sầm đá tung tới đó chầm râu chất ta ô mình nó lọ ô mình nó cỏ ô mình nó khôi squal mình nó cứ squal chất cứ squal sập hiệp chẳng may chẳng may cho sập hiệp nó chia sập hiệp lọ rư chia sập hiệp cỏ sập hiệp cỏ nó về thở tới tiết ha cỏ là bị mệt sập hiệp cỏ đau bị nhiên cầm đặt na nóng từ từ mà tăng điện sắp hiệp vị nhiên o vị nhiên miên chất mê ta cả nà sắp hiệp từng ổn năng dân school bán ông bị sắp hiệp này này chất nắng cứ school mà nụ rứ school chất nắng à school chất school mà nụ cứ school chất nắng à nắng bóng ôn tiếng toát thằng ọc khi bóng ôn chú ý bật thang bật tỏ dễ phóng ca dô bình nhóm đại đạo bật thiên là bật nắng cứ chìm dô khơi chẳng ai nhóm miền bật nắng bóng ôn xong bà con bóng ôn nắng ôn ôn bà thầy cân nét phốn lâu ớt phốn lâu cân nét lưu mai hảo ớt phốn ôn lại lưu vô lần tích lưu mai lưu nghe này ọt miền ấy tê ôn lại lưu vô là con hào chú mụp ăn ôn dương ôi lần là tớ ôn bố ôn lại lưu vô là nó con nghe ôm xương mai quật lực đầy hơi chăm và xâm rùa mụt chung quật chênh là ôm nhóm nhóm bạc mày ở bằng chú này bạn ôn bạn bà chẳng nhóm xôm cựp tờ đọt bóng ôn hô khô mùi dương tặng ọc nê là lọc nông bật tốp thòm xa cà chá tặng ọc nê nhóm bát chmúc xương máu nâu khát bát tầm bóng mà dù hốc sập bùi chân nằm bà chẳng tiệt tông tờ nâng bà thiên lọc mòn lọc mòn bóng ôn để bàn đã một ngày ní cư một lúc bị chặt dâng á nè dâng đất bàn tàu chi bịa tham nút bàn này tham miền kia cài miền liền cài bỏ dựng hới hơi nằm miền chật bàn kia hào tham nút cứ chỉ chật nằng còn bàn tay cày pì là khi nhom bàn sẽ đập như này khumui sầm ốp rồi co ốp này là khumui được chưa sầm ốp bàn lực lớn ông pì chạy tôn tôn nằng ra chân nào sầm ốp này cài lực lớn rồi bỏ quát cứ miền cài cũng bỏ bài hay nâng cao dụng đăng tràn hay nhóm màn trọp tất tạm tùm nào nâng cao dụng đăng rồi bó khmui nâng này cho lãnh nâng khmui lực lạc môn đăng tại ác rõ nâng nhóm miên ả rõm môi chạy tôn tổ lư ả rõm bọc nhóm á ná nâng chứ chỉ ả rõm bọc nhóm chạy tôn tổ nâng chùm nội mũi nâng mùi dùm ôl nâng màn lực lạc ông phí cái vì chỉ ổng bộ có rồi bỏ ở chân cái lại nhé là nhóm miền châm nam ở rộm là nhóm tệ tôn tôn nâng cái lại nâng hạ bệ đôi chì ọt miền châm nội mối đại hạ thà cái hay nâng chất á vì thư ổn ra trăm miền bình ngó nè bởi dương dây ở nghe sưu lòng gà đắp đôi chì ọt miền ca tầm nhạc tầm nồng khả nê cái lại nâng hạ bệ đôi chì cài nâng tâu chì nhóm bầm ra thì ổng có tạo chật như vậy nè cái này nó nhóm miền là rộm mũi thà mình trâu tiện tồn tôi nâng rộm mọc nhóm mà đi rộm mọc nhóm ấy nè chẳng nhóm lượng mũi tiết vì ôn pro nâu khang cập bột mũi đài này ngày chạm nhóm lượng hai phó nâu khăn ông chụm nội để ôn xâm ôn bàn lượng nâng thì rộm mọc nhóm chắc nhóm này dây ông bị ôn khang cầm tốt là ngày mùi khang cầm tốt nó có lực là ông bị chúng nói nằm bóng đáy và lấy ra hạ bệ đôi chỉ còn như vậy nó chỉ rước cài cái ở quấy đây vì chọn bán vì đạo sĩ đã sập bài giang thằng ó nục nóng là cả chọn bán cái đường riêng cài thằng ai chẳng á đầu tiên chân tứ hạ bệ đôi chỉ rộm rồi bỏ cài nó được còn vậy thì mùi tiết trong chùm nội thạc quát trong bàn cháy về nhẹ ở đất là
bị trái hay nâng chặt chẳng hết nè cái này nâng đẹp nhóm chọn miền à rộm đẹp nhóm cực thà à rộm một nhóm miền đi nè nâng trâu nâng khóc à sài cho lưu bọn bốn lưu hai thòn một phong này cái này nâng à rộm một nhóm nhóm thà đôi chìa mình trấu thông tạm bệnh cháy ở đạch phía thải đạch nâng hạ mấy đôi nhóm ban dây ổng tí ờ xong bọn mình đài nâng này thà cháy ở đạch hạ mấy đôi chìa mình miền ổn trả cam phía thà tầm nẹ tầm nông á nâng khỉa phía bố chất bật nam ca dốn và bọc nhóm mà nút cứ chật và ca nam mà nút cứ chất nhưng chắc đau riêng rõ bị cầm lặng bị cầm lặng á bị cầm lặng sắp tay cầm lặng mà này thật phải tao chia trở lòng đằng cầm lặng nâu tái chia cầm lặng mình ai phải tao chia đằng bàn tì có bàn tay hai đây bàn chỉ việc chia vì tôi chưa trở lõm nâng trở lõm đắng chắp đau bị ảo chia tôi á lấy nó tôi chỉ xa đấy nè bông phụ dân mà này là tôi chỉ xa thời hơi chắp đớm đăng trở lõm thật luôn chỉ xa dân mà này là nâu nóng à rõm à nà tạ bán đồ dịch mùi xa mô bàn lược chân à rõm à nà tạ bán lúc tra nà tạ bông phụ dùl tí à thằng khi mẹ trang phẩm bầy xa mà thật thể thằng đạo cái lấy nâng bán khai tôi chia ở rõm à nà tạ bàn cái lấy nâng dân tiện tôn tôi nâng chìm nội nâng đôi chìa chạp đàm chìa lõm đắng ní cư chìa vật thổ bầm nông rộ bọc nhóm đè chìm phá lọ bàn lượng láng chìa mùi nâng bọc ốn nâng nông cổ rụp nâng bọc đòn hơi nâng ai tiện tôn tôi nâng cái lấy nâng nhóm kết ta chong tiên ở bọn ôn dù lòng phi đầm nở dương ruột chỉ sát nâng đã dương chỉ lõm nâng nâng ai dương ruột chỉ sát nâng rạp ta phi đã đăng chỉ lõm mó vì tao chỉ sát đó bọn ôn tao chỉ sát nâng ai tao chỉ sát nâng vì dương chỉ lõm nâng phía tha chỉ lõm nâng ai mùi tổng ôn bàn bà chị ái cái lại nâng chỉ lõm bàn này ta chỉ lõm và cả na bằng ôn ở đăng tha à rắm chật lắm bằng ôn ai khai tàu chía à rắm anatta à rắm ở sát ở bộ cốt ở lục cây chẳng nghe nè chẳng tiện tông tôi đang ôn cùng post đã chạy ở đặt bị khné và tam nhóm kết mình ai đặt bàn để mồi bị pro ấy bị pro nấu nong bị thắt sát bàn này tham miến rụp cài miến rụp cài nước bàn này tham miến ra chân na thủng bòn buôn rồi bỏ chặt nắng cứ biên bình yên tại nhà về tận nghĩa song khả hơi nâu nồng cài rồi bỏ dương tiết vì miến thuê trang của muối rồi bỏ đây ở bình yên thuê bình yên trang của muối nơi chỉ một chuyện là cái trang trầm nắng bàn này thả rồi pê là vậy đã dương bàn khơi bàn vô bàn đắng rồi giấy bàn chun tờ ấy thuê bàn ổ cứ thuê khúa thuê kịch là ngày đầm bấy ở đắng tha sấy chia sấy tẹt tông tôi lại nâng á nè chẳng tẹt tông môi tiệt là nhóm kết hà mình ai đặt chân bị kia nâng cứ nó tròn rúp và này thà bẹt đốn ổn bẹt đốn vì chỉ nẹp lật chặt nâng ngay vì nẹp lật chặt á anh nâng bẹt đốn cana na rồi lột bẹt đốn cứ bà này thà rồi lột hài hai chặt bị tàu tiệt men anh nâng viền chân á nè có vấn đề về sợi à sợi kia nữa về trâu ta biến on trả cắm kia ta quên từ mồ nó biết là cài dương ruột nó còn đào liền vía bị xong hai xong phao lọt đại dương ruột nó còn đào liền chẳng nữa cái về tàu práp chết đó à rom nó bỏ cái tàu práp chết cái na práp chết dương mình ai luôn nó bàn kê vì pro ấy cái nó bỏ dương cái na đặt trâu liền vía trâu là nghe nhẹ nhẹ nàng ai ai tôi chỉ cuốn nghĩa anh chẳng á chúng ta ai ở đây chết robot này vì robot nữa nè chẳng phải tàu cài cài ở cài rúa mà đang chết phía chia chết chi chìm rồ cài chi chìm rồ bỏ chết đòn chẳng chết nàng ai cập hiệp anh đang vì phát đòn ở kia tụi mình làm ơn chẳng á chết vì ai cập hiệp đầu từ từ tè từ cái lên rùa nồi bàn sọc tàn chẳng nàng ai cũng ở cài vì con người chưa chặt ấy chẳng tới anh nắng
chất ban này thay cái phép chất bắt đầu tự ơi à rộm rồi bỏ cài à cài nâng mà này thay mì miến à rộm bỏ vi đài à rộm rồi bỏ cài nâng à rộm rồi bỏ chất hai à rộm môi tiệt đây là rộm đây nè mình dù thó nè bọn bộ mì chà nà mưa nó lưu lúc này mình khoa tê à rộm đầm bầy cài bọn bốc mà cài nâng tăng sông tôi bộn thua lúc kháng đào mình chẳng thay vì tệ tốn tự nâng ở chùm nội đôi kia liệp lê mà sao kèm tại anh luôn kêu ngả lang ca sau bài giảng thuộc tiệt thông thông như ngay miền lan miền mì là thằng làm bài ấy viết làm bài anh bị phụ ấy bị ọt dồi thò bị ọt dồi thò nè bị ọt tàu tam tầm đầu cá nè như ngay tam toàn hà nè bị ọt đăng tế bị thưa tàu tam nè anh đăng hơi đặt nhom tròn mà chạy thà ví chía ao thì tiệt to mà ảnh bàn lấy thá viết làm bài cài đầm bài cài viết tiếng ọt bà sân thì chạy tông tôi nóng lâu chất à vậy để bụi dương tiếng ọt này để bàn dù thò cái đó phiên để bụi dương dù thò xâm rạp cái nâng xâm rạp ở đây cái đó bỏ dương bàn đây ta trâu cá phải chạy buồn phải chạy buồn mình ấy khả đôi chìa cà hồ chốc chùm rộng rồi nấu nâng nằm nồng cấu nâng xâm liệu bẩm pẹ nâng ở đây cà thua đồng nào ôm nó cả thôi đồng nào vì mình muốn chậm nói làm bài còn tệ rồi chẳng cái nè ngày hay đó là pel tầm nào ca đại dương đắng rồi giá dương trăm tay tầm đầu ca bọc của dương đại dương dương thò anh đắng như đại dương dương trâu á nè chẳng tiện tông tôi đang chậm nói cho anh đại dương chọn ở bán dương trâu vì anh sai từ lớn phụ dương từng ở cái xoay dương ông pí của một rồi bọc của dương đại phụ đại quạt bàn rải hào á hào anh đang ngay đại nhom miền ở rồng thang ở phần mộc độ bò dưới bàn rải hào bò ôn khôn mùi thằng ở cái đĩa ơi là ngày mà dồn thò mà dồn thò sân là ngày mà ta là bò ôn dồn thò bò ôn là phơi là dồn bài trầu những trẻ trong tộc lại nắng để cho đo chụp nội nhom nhom đã thọ bàn kết tăng từ đầu mò hai bò ôn dương là gì là ngày bị chọp chọp nâu nâng hạ bị đồ chỉ bò ôn nắng chọp nâu nâng cầm lăng tràn chẳng á ta dương mình mến bạn đi sai tì mình mến bạn để ta rướng ta là cầm lăng nâng tì là ngày dương vừa mục dương bằng riêng dương ông phi cầm lăng nâng mò hời là ngày mò hời đầm bấy ông bò ôn dương nghi nâng ca dốt rồi hai quạt bạp thà đưa rạch lăng than xu tay mà đón á nè tàu vào rồng sọc tay mà đón á nè nắng chắp đi cầm lăng mà môn bà cao na dân chạp ở đâu này dễ công phật chạp ở đâu phí cầm lăng mà mồn chẳng á nè chẳng mà thâu bầm non rồi bỏ một dưỡng bàn tay chẳng hài hào nắng một đòn côn trào chẳng ở khnì ao mà dù thọ sơn nắng tẹt tôn tàu nâng bà sa ma sam phật phật ông có màn tra đằng làng tra đằng đầm bay ấy mất đầm bay sát sát cầm phong tay vùng quế nhá nó đồng viên vật song xa nè mỗi ngớ á mình che chọc mình che hơi chẳng đó là về bọn ta đang có đồng bài sát của một dưỡng này một đó là là đánh bì bọn tạm rồi năm còn lòng phát tàu đây bọn bà để biến bắt á miền phụ mục bỏ phụ dưỡng đây một bằng hành một bác bằng hành bà thóa cứ chỉ mê riêng bằng hành bằng hành ôm nâng ca phụng dụng chẳng một bác nghe rồi bỏ đẹp cặp còn lòng tàu hơi á đôi trang sát na đã kì vô tàu đặt đồ tàu sát na rồi hơi bật tay bày đọc mà rồi đọc ba và mày mượn buồn toàn một thò một khăn nhóc trôn nồng tú mình đai là oi phút bỏ sát bàn dốt bàn đắng ông phí tầm nào này cha ta đắng rồi bóc bà sà ma sàm phút lời tướp tay nồng phí đi có múc rồi bóc phù dương bàn đằng hài háo phù dương oi mà dù thò nắng cứ một bậc bằng hai nhờ bỏ đẹp cặp và nga lần quỳnh